Pasang banyu laut nang terjadi hampir sepekan ini kada hanya menggenangi berbagai ruas jalan wan pemukiman warga, namun hingga ke sekolah-sekolah. Bahkan volume banjir pada halaman sekolah rata-rata kedalamannya di atas mata batis urang dewasa. Sekolah nang mengalami banjir cukup parah maka dilakukan pembelajaran jarak jauh untuk menghindari adanya binatang buas wan penyakit kulit. Pasang banyu laut nang terjadi hampir sepekan ini kada hanya menggenangi berbagai ruas jalan, pemukiman warga, namun hingga ke sekolah-sekolah. Bahkan volume banjir pada halaman-halaman sekolah rata-rata kedalamannya di atas mata batis urang dewasa. Menanggapi permasalahan ini, Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Nuryadi, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis, 1 Desember 2022 memadahkan, sekolah nang mengalami banjir dengan kondisi cukup parah bisa melakukan pembelajaran jarak jauh. Tujuannya untuk menghindari nang kada diinginkan, nang kaya adanya binatang buas wan penyakit kulit. Menurut Nuryadi, kebanyakan sekolah nang mengalami banjir akibat dari fenomena banjir rub adalah nang berdekatan dengan sungai, di antaranya SMP Negeri 22 Banjarmasin, SMP Negeri 11 Banjarmasin, SMP Negeri 14 Banjarmasin, serta sekolah dasar negeri nang berada di kawasan Pengambangan, Pekapuran, Alalak, wan kawasan Mantuil. Namun terjadinya genangan banyu biasanya kada berlangsung lawas atau hanya sampai pukul 7.00 WITA. Tapi ada pula, ujar Nuryadi, beberapa sekolah nang genangan banyunya lambat surut nang kaya di SMP Negeri 14 Banjarmasin. Terkait adanya usulan dari SMP Negeri 14 nang menginginkan agar halaman sekolah tersebut dilakukan peninggian, Nuryadi pun menyatakan belum bisa menjanjikan lantaran belum dianggarkan. Upayanya petugas sekolah berbuat mengamankan itu. Yang kedua kan hati-hati, ya, ada binatang buas, ada apa segala. Iya, yang perlu. Jadi kalau misalkan mau turun, periksa dulu kondisi keamanan di lingkungannya. Ya, siapa tahu misalnya ada binatang buas, kita kan nggak tahu. Kadang-kadang itu yang menjadikan kekhawatiran kita. Sudah kami tawarkan, kami menyerahkan sepenuhnya kepada pengelolaan sekolah-sekolah. Kalau memang dianggap untuk sedikit ada membahayakan, bisa saja untuk belajar di rumah. Ya kan, agak terlalu tidak terhindari mereka main-main air. Tapi kalau misalkan masih bisa diatasi, ya tetap tatap muka dilakukan. Yang parah aja gitu. Ini kan hasil daripada ada curah hujan, mungkin ada pengaruh yang tinggi juga, air pasang yang apa tinggi sehingga air tidak bisa keluar dari halaman. Ada tiga SMP tadi memang ada yang melaporkan kami, ada 22, ada 11, ada 14. Nah, jadi SD ya di daerah pinggiran itu ada di apa Pengambangan 10, di apa Pekapuran. Nah, jadi memang mengalami kenaikan air pasang.